Olá pessoal, nhos entra, nhos compartilha. Hoje eu queria falar com nhos sobre um assunto que é aquele assunto de reconhecimento de escravatura como maior crime contra a humanidade. O que acontece anteontem na ONU Ten txeu pretus, txeu algen ki ata vangloria ô sa fla no ma kel-la é grandi kuza, ma é un mudansa verdaderu ô un sinal. Nau, pesoal, kel-la é sô más un tiatu. Au mesmu ténpu ki es ata faze akilu la, la na Kénia, es ata da téra bai la un branku ki ata konstrui un vila no kual e fla ma é Deus ki fla-l pa e konstrui tudu kel kau so pa judeu ba mora. Au mesmu ténpu, es ata stermina povu di Sudon. Enkuantu es tene géra na Médiu Orienti, es sta so na stermina povu di Sudon. Es sta fai tiatu na ONU. Enkuantu ke mesmu algen ata mata nos povu manenti. I prublema nis tudu é ki é so bla bla bla, ka ten ninhun reparason, ka ten ninhun rispeitu na prátika. Pretu ta kontinua ta sufri violensia di pulisia, di otoridadi, rasismu, e mesmu sistema ekonomikamenti, trabadju, o seja, kontinua eskravu, au mesmu tenpu ki bu ata fazi tiatu. Pesoal, imajina, abo na bu kaza, vizinhu invadi bu kaza, mata tudu bu familia, kel ke ka mata, e leba komu skravu. Sen fala, e tra peli di bus antipasadu e fazi kartera. E kapa milhon di bus antipasadus. E kriau na gaiola sima animal ta bende na mundu interu. Inda bo ki é disendenti di vítima di tudu es krimi, bu ta bai na tribunal di kriminozu pa fai justisa. Bu ka é mo sta duenti? Bu atxa ma e ta fai justisa? Odja, judeu, kuandu ki es poi kazu kontra nazista, he, N pode, tudu anu Alemanha ta paga Israel milhons. Ma numeru di judeu ki more ka ta konpara ku pretu ki foi skravizadu. Skravizadu, kolonizadu, tudu nos arti ki foi robadu, oru, sen fala di diamanti muitu mas. Bu ta bai na Alemanha, N tene dokumentáriu ki alemons faze. Acho ten un lijenda la ke sa fala di un rei Xarleman ki konkista, abranji kel kel reinadu di Alemanha dipôs ki E na kel sikuensia, inkluzivi Fransa. Abo Fransa ka éra di ka txomaba Fransa nau i nen ka éra un país. Kel nómi Fransa é di un tribu di Alemanha ki é Fron, povu Fron alemon. Es ki konkista téra di gaulezis i di kes otus povu ki riuni ben da Fransa. É pur isu ki Hitler ben pa rekupera, pamodi ma Fransa é di ses. Agó, kuzê ki N krê fla-u di stória? Es Charlemagne famozu, famozu pamodi kriadu un monti mitolojia ki ta mostradu modi ki es tinha tudu mintira, ka tinha konhisimentu ninhun nau. Na Alemanha, ate séklu 15, mapa era mapa rilijiozu. Ka tinha mapa mundu. Modi ki di repenti es kumesa ta faze mapa mundu? Pamodi es staba en kontaktu ku Inpériu Otomanu. Inpériu Otomanu é turkus, kapital éra na Turkia, mas Ijitu fazeba staba kolonizadu pa es. É tudu papiru di nos ansestrais. É la ki es kopia mapa di mundu. Es panha es inverti mapa. I dipôs es sai es ta fla ma es ki ki primeru dizenha mapa. Bu ta atxa ma algen ki pamodi Europa dizenha mapa na un tenpu ki Europa inda ka daba volta mundu. Ka maluku meu. I bo otariu bu ta atxa ma europeus ki dizenha mapa pa primeru bes. N fla ate séklu 15, 16, ate 1500 i tal, na Alemanha, mapa éra rilijiozu. Agó, falandu di kel rei, di un koroa ku diamanti, ku un grandi koroa, Spesialista alemon na kel dukumentáriu ta fla no ma kel-la é ka di ser rei. Ma ora ki bu djobe strutura di kel koroa, diamanti ku kuza, na stória ki nu ben studa ta fladu ma é di sel, ma na verdadi é mintira. Ou seja, europeus kria un falsu stória di grandeza. Nes kazu li, un koroa ki ten diamanti di un povu ki nunka kultivaba diamanti. Ma ta pasa si. Es mé, abo si bu ata piskiza bu ta atxa kel-la é un fatu inportanti. Pamodi? Pamodi ora ki bu ben fala Ose, na kel époka di skravatura, ora ki bu en fala di rekonhisimentu di skravatura komu maior krimi di umanidadi, e, mon pode. Abo nton bu ta komete krimi ta fika si. É só na boka, ma na prátika povu ata kontinua ta ser exploradu i pior di tudu, dirijentis di nos kontinenti ata intrega tudu rikeza pa Stadus Unidus. Stadus Unidus faze un kontratu ku ku xis país di nos kontinenti, prinsipalmenti kes ki ten oru, diamanti i tera raras, undi ki Stadus Unidus ki ta kontrola ses Mekanismu di saúdi kre pa faze uns ramedi kontra sida o ke. Ma Stadus Unidus ki ten asesu a tudu bazi di dadus sanitáriu di kel país. En kontrapartida, inda pur sima, Stadus Unidus ta splora rikeza. Ou seja, bu ta da rikeza di nos tera pur resebe kuzê? Pur resebe ses medikamentu ki bo u ka sabe kuzê ki sta na el, pamodi u ka ten kapasidadi di analiza, pa bu ben poi saúdi di bu povu na mô di kriminozu, fidju di kenha ki skraviza bu povu. Primeru país na kel lista sta la Angola. Ma nha purgunta pa dirijentis di Angola é u siginti, Memu ki Trump fla ma el ta lansa bomba atómiku na Angola, ami komu dirijenti di Angola, na nton N ta móre. Kel mintira N ka ta sina, N ta móre nton. N ta prifiri móre di ki ntrega rikeza di nha povu i saúdi di nha povu. Enkuantu ki kel ses planu é stirmina nos povu. No, e ta matan sin, ma N ta móre ku dignidadi. Pa pode ten serteza ma si tudu nos kontinenti riuni, ningen ka ta mata-nu i ningen ka ta pô-nu mô. Mas nos dirijenti es é meskinhu mé, pamodi es es kre fika na puder. Mésmu ki pa isu, Es ta distrui ses povu. Ora ki bu distrui bu povu, ka ten futuru nen pa bu povu, nen pa bu fidjus ô bus netus. Imajina, ami é dirijenti di un país, ta ben Stadus Unidus ku un proposta di kila. I dipôs el ta fla-m, N ta fla-l, N ka ta sina. El ta fla, No, si bu ka sina, nu ta manda-u bonba ô nu ta inventa algu pa nu tra-u di puder. N ta fla, Pode inventa algu bu tra-m di puder. N ta prifiri sai di puder ô móre di ki distrui speransa di liberdadi di nha povu. Ma infilismenti, 90 pur sentu di no dirijenti é pesoas ki ka ta da nen pa diskrevi me. U ki xoka nisu é ki inkluzivi Burkina Faso asina akilu. Te inda, o seja, N kre obi Diklarason di dirijentis di Burkina Faso pa N oia si é verdadi. Ma komu N oia Nathalie Yamb ta fala disu, ela e ten informason sertu. Pesoal, no, é mui, ta ka kel protokolu é American First, ou seja, Amérika em primeru lugar, interesi é amerikanu, é ka un parseria di igual pa igual nau. Amérika ka ta da nada nau. E ta dau venenu inda petonda explora bu rikeza. Meno. Pessoal, anos enquanto povo nu sta débil mentalmente. Nos enquanto povo nu sta duenti men. Odja la na Kenia es ka ta prende ku Afrika do Sul. Na Afrika do Sul na Orania kre un sidadi un tudu un vila pretu ka pode entra. I na Kénia bai la más un branku, axu ki é amerikanu, é un branku, dja kunpra milharis di ekitar di téra pa konstrui un vila sô pa judeu. Si kel-la kontise, xis anu, he! É mesmu kuza ki es faze na Médiu Orienti, mon. Kel kenianu, kel dirijenti di Kénia, kel é un estrupísiu. Inkluzivi, el é un di kes ki sina akordu, es akordu sanitáriu ku ku Stadus Unidu. Kel-la é moda katxorinhu, undi ki e fladu dja ba na rabu dja bai. Inkluzivi e manda tropa di Kénia pa ba maltrata nos irmon na Aiti. El é di kes ki sta prezenti. No, pesoal, foda-s. Nu pode ka ten bonba, nu pode ka tene arma sofistikadu, ma pora, kel omi, dignidadi di bo kel omi. Nton mata-m, ma nha dignidadi u ka ta tra no, nton N ta more. Pamodi? Ka bu atxa ma é pamodi bu sina akordu ku ku brankus ki es ka ta ataka-u? É basta bu lé stória mel. Es ta uza un prizidenti 10, 20 anu, na fin ô es ta ilimina-l ô es ta pô-l na lixu. Moda xingua. Ma nos otárius dirijenti ta kontinua ta ba na rabu. É na tudu nos país, inkluindu nos Kabu Verdi. Ô seja, Kabu Verdi ka sta na lista di akilu na ta fla-u di pulítikas otáriu. N kaba di odja na redi un mudjer la na Tarrafal ki sta xokada pamodi es tene un enprendimentu la, se fidju tene un enprendimentu undi ki é un lugar fixi, di la ten un vista splendor pa mar. Undi e fla e tene fidju axu na Fransa, na Inglatera, es ata organiza pa es faze un negósiu la. Enprendimentu es enkuantu enprezáriu kabuverdianu, ma e fla ma kre kumandanti dja bai, dja blokia trabadju. Ma ka pode trabadja, kre ma bai orden debe ser di guvernu ok. O seja, objetivu é bende akilu pa stranjeru. O seja, un tarafalensi ka ten direitu di ser enprezáriu na si país. Guvernu, pamodi sigundu e bai i kumandanti resebe orden, guvernu sta metidu. Na negósiu suju bende Kabu Verdi pa stranjeru. Pamodi? É moda antis di indipendénsia, indipendénsia, ki Amílcar Cabral i mutus kamarada móre. Bu sabe, antis di indipendénsia, nho pergunta algen ki ten idadi, éra sistéma di morgadu. Nos téra pertenseba a purtugês ô kes fidju di purtugês bastardu ki erda purtugês. Bu ta atxaba milharis di ekitar di téra pertense un omi ta splora kabuverdianu ki ten ki trabadja ma ka ta kolhe frutu di trabadju. É kel algen ki ten ki bai pa ba dividi ô pa da-l otrizason pa e pode kume frutu di se suor. Amilcar Cabral ku kamaradas móre pa kaba ku akilu ki oji MPD desdi anu 90 ata bende Cabo Verde. Mesmu senáriu ata ripiti. Abo na bu propi tera bu ka pode ser inpresáriu. Minina fla ma gentis fla-l, nau, ma ela me ka ten kapasidadi finanseru pa e faze akilu. Ma akilu é muitu areia pa si kamion. Ker dizer, é areia pa kamion di stranjeru, ma non pa kamion di kauverdianu. Pa nhos oia mentalidadi di nos pulítikus me. Ta fai di tudu pa mante kauverdianu na mizéria me. Pamodi es é meskinhu, pamodi ku stranjeru es tra da skudu pa ladu. É kel gorjeta ki es ta dadu. Ki es ta poi asima di interesi di Kabu Verdi. O seja, é dirijentis pikinoti, dirijentis baxu, levianus. No, pesoal é tristi me. Ma N ta manda un rekadu pa inprezárius stranjeru. Antis, txon éra di morgadu, mas akilu kaba. Isu signifika ma ta txiga dia, nho pode kunpra tudu ke ki nho ta kunpra, ma é ka di nhos nau. Tudu venda ilísitu ta ser anikiladu. Ha, kel dia ta txiga. I N ta fla nhos un kuza, antis nhos foi spulsu, má na novu konflitu e ilimina. Pamodi nhos ba ta sufoka povu, nhos ba ta sufoka povu. Ta txiga un momentu ki povu ka ta aguenta más. Vive livri ô móre. Ta prifiri móre di ki vive ajuelhadu. Ta prifiri móre di ki oia stranjeru ta ben splora-u na bu própi país. Ten un vídiu ki ata ten un parti di un intrivista, un diklarason di Abraon Visinti, undi ki Abraon Visinti ata fala di u ki MPD, ses guvernu fazi isu mas akilu, i entri es e fla u siginti, Nau, ma te mes fazi txeu, mes asina txeu akordu ku Europa pa imigra, pa imigrason. O seja, pa el kel-la é un grandi kuza. Ma bu sabe kuzê ki isu siginifika? Sina pa bu povu imigra i ora ki imigra ka ta dadu nen dukumentu ô pa e dadu dukumentu. É ku un isplorason du karalhu. Bon pode, kel-la é skravatura disfarsadu di imigrason. Memu kuza ki kes konáriu, pamodi tinha konáriu kabuverdianu ki ta bendeba skravu. É memu kuza ki es ata faze gosi. So ki gosi no, é txomadu di imigrason. Ma abo é memu kuza. Abo na épuka di skravatura, pelo menu inda es tinha ki daba skravu kumida, ko deta. Mas imigranti ta ben si otu ku trabadju, dinheru ka ta txiga-l pa e paga renda. Sen fala di milhon di kabuverdianu ki ka ten dukumentu, ki e sploradu tanbe pa kauverdianu. Ta po na trabadju ka ta paga. Ou seja, bu imigra pa ben trabadja, txeu ta durmi na rua. É kel-la ki Abraon Vicente ata vangloria. Kel asinatura ki es faze, pesoal, é venda di skravus. É ka otu kuza no, é venda di skravus. Pamodi? En primeru lugar, ki es divia kriaba kondison pa povu ka sai. Mas si ka tene kondison ki bu ata faze parseria di imigrason, he, bu ten ki sabe faze akordu, negosiason. Nau, nha povu ta bai sin. Mas logu ke txiga la, e ten dukumentu, e legalizadu automatikamenti. I nha povu ka ta bai sen garantia di trabadju, pa e ka ba ser mendigu na país dos otu. Ma no, es no. Inda pur sima, Abraon Vicente fla o siginti, No, ma ta imigra pa pudi manda dinheru pa ba djuda país. Ou seja, es é parazitas. Es ta manda skravu pa trabadja, pa manda dinheru pa e torna txupa. Pamodi algen ten ki finansia kofri stadu. E kenha? Imigranti. Ei, Europa, nhos toma skravu li. Nhos ka tene algen di fase trabadju, serventi, kes trabadju sen kualifikason. E nu ta manda nhos kauverdianu. Mas es ka ta preokupa nen ku legalizason di kauverdianu ke ta manda. Pamodi ses obijetivu, no, kauverdianu ora ki bai ta manda dinheru, manda dinheru, familia ten dinheru, ekonomia na pais ta movimenta, nos ki é pulitiku nu ten nos salariu trankilu. É venda di skravus. N ta da izemplu ku Kau Verdi ki é di nos, ki nu konxe rialidadi. Ma na tudu no kontinenti mesmu kusa. Ontonti e ba faze tiatu, tiatu, ah, skravatura maior krimi di umanidadi. I dai? Kual é a riparason? Kual é a verdaderu mudansa? Zeru. Ao mesmu ténpu, es ata jenosidia nos povu na Sudon, es ata tenta tonda kria un Áfrika du Sul, un apartheid na Kénia, es ata tonda faze protokolu pa Stadus Unidus ba roba tudu nos rikeza. Em kontrapartida pa domina tudu dadu sanitáriu i meti líkidu na korpu di no povu ki nu ka ten kapasidadi di analiza. No, no dirijenti é ka so buru no, é ka so inkonpitenti no. É buru nen ka ao kuadradu, ao kúbiku. No, minis burisi ten limiti. Ma nha pergunta pa es é o siginti, Nhos odja kes kamara, kes traidoris ki mata nos eroi. Xa N da-u izénplu di Lumumba na Kongu. Kenha ki trai-l é algen ki más el tinha kunfiansa. Se nómi N skese, Mobutu. Acho que é Mobutu. E ilimina Lumumba e toma puder. Kuzé ki osidental faze? Na fin, e more sima un kualker un oji ningen ka ta fala kuazi del. Mesmu kuza ku kel ki mata Tomás Sankara. E toma puder, rikeza e tonda da kolon i oji e sta na Cote d'Ivoire kuazi sima un katxor bedju sen valor ninhun. Ma mesmu asin no pulitiku ka ta prende. No, é muita loucura, man. Porra! No, no. Dja N oia kantu pretu sta da festa pamodi ma ONU rikunhise. Eh, nho dexa i loucura, man. Kel-la é tudu ses organizason, es ki kria. Au mesmu tenpu ki es ata faze isu, es ata kria virus, kria baktéria, kria vasina pa ba ilimina bu povu. Es tene militar finjidu di terrorista ki é na verdadi finansiadu, é misionárius. Agó kes dirijentis ki ata sina kes tipu di inbesilidadi la, Ô ki ata distrui, pur izénplu, é na tudu ária. Imajina na ária di stória, ta faze protokolu pa es kontinua ta konta mintira na nos sistéma idukativu sobri nos stória. Pa manti un psiudu superioridadi osidental ô kokazianu ki ka izisti é baziadu na mintira kolonial. Kes estrupísiu la óra ki es móre, es é skesidu ma. Mas. Ami N ta spera ma es ta koie algu, pamodi nu ta fla more, ma nos tudu nu sabe ma sentimentu é algu ki ta ultrapasa nos korpu. Es enkuantu menti ô enkuantu alma pa algen ki ten es linguajen, es ta paga tudu ses krimi men. Ha, es ta paga-l. Ou seja, é otárius ki kre ser skravu na téra i skravu na ses vida pós morti. Pamodi no é muita lokura. Bu ta atxa ma un povu ki skravizou, ki dja kria duensa pa inakulau, ki ta uza bu povu komu ratu di laboratóriu. Ma kel mésmu povu la ta aseitau na un supostu paraízu undi ki es ki é mestri. Bu ta atxa ma ten lugar na ses paraízu? No, é muita burisi, meu. Paraízu é li, pesoal. Nu ten ki para ku lokura, meu. Ka nho da festa di kel proklamason di ONU. É tudu ses lokura, é ses organizason. Nada ka ta kontise. É sai ma pretu. Pur izénplu, é moda algen ki ta bai bu kaza, ta mata tudu bu família, inda manhan e ta ben, e ta ben pidi-u diskulpa, ô pior, e ta fla-u pa bu bai se kaza pa faze un diskursu di diskulpa. Bu sabe, ora ke ka faze si diskursu ki bu da kosta, e ta faze-u bioku, sima nu ta fla na kriolu, pamodi abo é un otáriu. Ma mi N sabe ma ta txiga dia di justisa, pamodi universu é síkliku, tudu ta bai ta ben. Tipo, é ka vingansa pamodi N kre vingansa. Nau, é lei di universu, é lei di fízika. Pa kada ason izisti un reason na mesma intensidadi i na sentidu kontráriu. Isu signifika ki ta txiga dia undi ki es ta sufri mésmu kuza, má tudu ki es faze es ta sufri. Pamodi é úniku manera di es toma konsiénsia ma u ki es faze ka ta fazedu. Es sufri i xinti u ki es provoka, pamodi é un lei kósmiku universal. Ô seja, bu ten dos balansa, si u poi más pézu na un, el ta fika más baxu. Bu ten ki tra exsésu ki sta la, u ki podu la, pa u pô pa li. Nton, sufrimentu ki podu la ten ki tradu pa podu li pa ekilibra universu, pa ekilibra inerjia kósmiku. Si no nu ka faze, é pamodi nu foi un jerason di falhadus, di otárius, di inbesil. Ma sedu o tardi ta txiga jerason ki ta faze. I sima N fla nhos, u ki es faze sen dor nen piadadi, es ta sufri-l sen dor sen piadadi. Ten kes otáriu ki ta fla, Nau, inerjia puzitivu, isu. Ei! Na universu é ka inerjia puzitivu. Si u pô so puzitivu, puzitivu, pa lus sende. Bu ten ki uza polu puzitivu ku polu negativu, mas en ekilibriu. U ki ki a ta kontise é dizekilibriu, pamodi un ladu sta más forti ô en exsesu di ki otu. Enton, ten ki obi un repozison na memu intensidadi i na sentidu kontrariu. O seja, memu intensidadi, si bu traduzi-l konkretamenti, é ke memu kuza ki bu faze, bu ten ki sufri. Pa kada ason izisti un reason na mesma intensidadi i na sentidu kontrariu. É ka brankus, é ka Newton, es ta fla ma el é di Newton, ma é ka di Newton no. Newton fla ma el studa papirus di Ijitu antigu. Es ta fla-u, tudu es ta atribui, no, kel-la é di Newton, kel-la é di Pitágoras, kel-la é di Tales, kel-la é di kel otu, tudu mintira. É lei di Djeuti. Es poi da pé di sima es kre, ma kel dia ta txiga. Pamodi perenkuantu ka kontise isu, es ta kontinua ta aji di mésmu fórma, ô seja, di pratika mésmu kuza, aparentimenti di fórma diferenti. Antis éra ku xikóti, ku korenti, pa trabadja fizikamenti. Oji é korenti mental, korenti ekonómiku. Xikóti é kuzê? É líkidu ku ta metedu na korpu ki ta distrui bu sistema nervozu. En vez di bu ten un vida saudável, bu ta pasa un vida interu duenti, ta sufri pamodi kuzê? Pamodi bu dirijenti asina kontratu pa kriminozus ba mete merda na korpu di ses kriansa. I kel kriansa ki podia ser un grandi astrónomu, un grandi inventor, un grandi pilotu, un grandi kel-li, un grandi kel otu. Nau, ta pasa vida interu ta buska saúdi, ta sufri. Pamodi? Pamodi si país é governadu pa un bandu di inbesil ki ta entrega saúdi di si povu na mô di kriminozu. Haa, pesoal isu ta kaba, isu ten ki kaba. N fla nhos, vive livri ô móre. Pamodi si nu ka muda kuza isu signifika ma tudu nho disendenti ta sufri ô ta vive komu skravu. U pode ser aparentimenti livri, ma imajina bu podu venenu na korpu ki distrui bu sistema imunolójiku. Bu pasa vida interu duenti. Kel-la é pior ki skravatura, man. É midjór bu da-m bonba, N ta móre otomatikamenti, meu, sen sufrimentu. Mas ora ki bu poi saúdi di bu povu na mô di kriminozu, e mata lentu, ta sufri i ta fika dipendenti, ô seja, transforma nos kontinenti ô kontinua ta mante nos kontinenti. Komu konsumidor. Verdaderu ajuda éra si kria indústria na Angola pa da médikus angolanu konhisimentu pa faze akilu na Angola, undi ki Sistema di saúdi di Angola ten total kontrolu na kuzê ki ezatamenti na korpu di se povu. I más inportanti, rikeza di nha téra é pa benefisia nha téra, nha povu. Si ka ta benefisia ka ten protokolu. Bu ka sta kontenti? Nton ba fodas. Bu kre mata-m? Nton mata-m pamodi N ka ta sina. Axu ki ten dos país ki refuza, Botswana i mas un. Axu i Zambia ten dos ki refuza. Mas kes otus katxorinhu tudu ta ba na rabu, pamodi es kre fika la na puder sen puder, pamodi es es ka ta diriji nau. É tudu u ki es mandadu na papel pa es sigi, meu. Enkuantu isu ki a ta sufri é kenha é povu. Ora ki minina na Tarrafal, otoridadi di Kabu Verdi ta fla-l, Nau ma kilu é muitu areia pa si kamion. Kuandu ki un país ta dizenvolve ku kel mentalidadi la men? Pamodi grandi investimentu, grandi inpreza ten ki pertense a stranjeru, ka pode pertense a kauverdianu. En ves di nos guvernu kria kondisons Kria finansiamentu pa djuda kel kabuverdianu pa invisti pa kria un grandi kuza ki ora ki da lukru e ta paga kel finansiamentu i benefisiu ta fika na país pa omenta i diviza di país me no bo no dirigenti es é stúpidu meu es é stúpidu ao cúbico meu ora ki u poi na mô di stranjeru isu signifika Mo ta kria kondison pa bu povu ser eskravu na se propi tera. O seja, dja bu sina kontratu di eskravatura ki bu ta txoma di imigrason. Povu dja ben pamodi país ka ten soluson bu ka kria. Komu bo é un parazita, bu ta manda eskravu pa manda rimesas pa pode atxupa, pamodi é kel rimesas ki ta faze movimenta ekonomia di país, o seja, inpostu kofri di stadu. Pamodi ki ta paga maior inpostu é imigranti, kila N ka ta inxina ningen, tudu algen sabe-l. É ke mesmu imigranti ki bu manda ku un protokolu mediokri, pamodi es ben, maioria ka ten dukumentu, otu é exploradu pa se propi irmon kabuverdianu na diaspora. Exploradu otu pa otus, o seja, pa brankus li. Ses trabadju é difísil pa atxa un ku grandi trabadju. Ma mésmu asin kel kauverdianu ta sakrifika pa ba invisti na se país, na se Kabu Verdi. I óra ki e bai, kuzê ki dirijentis ta fla-l? Nau, ma kel-la é muitu areia pa se kamion. Foda-se! No! É muita loucura, né? Mas ta txega dia, mo ta txega dia ki nu ta ilimina kes kes kel-la é pior ki kánser, é un spési di konportamentu memu inbesil me. Ba na alfândega, un xinês ta txiga ta entra avontadi, pamodi ten protokolu isu mas akilu. Má nha pergunta é, pamodi ka ten protokolu ku diáspora? Inkluzivi guvernu ta rekonhise ma diáspora é di kes maior partisipanti di ekonomia nasional. Agó, fla-m pamodi ki ka ten un protokolu, sima ten protokolu ku xinês, pamodi ki ka ten protokolu ku imigranti? Sabendu ki imigranti é kabuverdianu, ma tudu ke ganha o tudu ke leba é pa Kabu Verdi. Kria pulítika undi ki bu ta fla imigrantis pa bai invisti na país. Pamodi país, imajina, si tudu fika na mô di guvernu pa guvernu faze, en primeru lugar es ka ten konpitênsia pa faze. En sugundu lugar, mesmu ki es tinha konpitênsia, es ka ten kondisons pa faze. Enton, kria pulítika di insentiva diáspura na faze u ki guvernu ka tene kapasidadi di faze, agrikultura, peska. Fasilita imigrantis ô kria kel projetu undi ki na inpre kada imigranti ô kada koperativa di imigranti ki leba pur izénplu instrumentus pa bai inplimenta kel tipu di enprendimentu e ta entra gratuitamenti ku kes mákinas pamodi kel-la ta ba kria indústria na Kabu Verdi, já ki guvernu ô stadu ka tene kapasidadi, kria kondison pa bu fiju faze, pamodi na verdadi stadu é povu, é bu fidju. Má li sin, óra ki N fla bu fidjus, guvernanti é tenpuráriu, es é riprizentanti, é sinbóliku. Má infilismenti, es ta atxa ma es é donu i ta vive nes nes konportamentu bestial. Nton, i life éra sô pa N flaba nhos ka nhos da fésta, ka nhos medita txeu, pamodi é móda kriansa. Algen ka ta txiga na bu kaza ta mata tudu bu família, inda ta fla-u pa bu bai se kaza pa faze un diskursu. Pa rekonhese ma e mata tudu bu família. I pior, ka ten ninhun riparason, ka ten nada. E ta kontinua ta splora bu fidjus. I bo sta la u ta da palmu. No, buris ten limiti meu. Si u ka pode faze nada, ka u partisipa na kes tipu di palhasada la, é sinplis. Bon, peranti forsa di inimigu, N ka pode infrenta-l, ma tanbê N ka ta fika di se ladu pa N distrui nha povu. Oh, kel-la é muita lokura! E pode, e pode amiasa ma e ta tra-m puder. Oh, ke tra-m puder? N ta prifiri móre, sima fla-u, N ta prifiri móre ku dignidadi di ki móre ajuelhadu. Ô pior, inda se bo sô, é ka bo sô, é tudu bu povu. É tudu bu disendénsia. Modi ki bu nétu ta ben vive? E ka bu skese, bu nétu é bo, é bu kontinuason. No, no dirijenti é muitu levianus, meu. Levianu, levi. Muita leviandadi men. Sinseramenti. Ok. Pesoal, eh, mi staba xintadu li dan filingi pa N faze es live pa N fala ku nhos sobri es kuza di krimi, di kel diklarason di ONU. É pa N fla nhos kel-la é tudu bla bla bla. Bu odja ten regras internasional, ma es viola regra interna internasional pa es satisfaze ses interesi. Ora ki da-s na kabesa es ta viola. Pamodi u ki es ta skrebe é sô pretu ki ta akridita na na kilu. Ninhun país di nos kontinenti ka devia fazia parti di kes organizason la. Ninhun! Kel ki ten mínimu di dignidadi. Ka debe fai parti di kes tipu di organizason la, pamodi é organizason pa blokia nos país, enkuantu kes país ki ata domina ta viola tudu ke regra. Enkuantu bo sta prezu na kel regra. No, bu ka pode faze bonba atómika pamodi ten regra internasional. Abo bu ka tene bonba atómika? Pamodi ki mi N ka pode tene? Si bo bu tene, mi N tene. Ruspetu ta reina. Pamodi ningen ka ta ataka kel otu. Ma si un tene kel otu ka tene, he, é splorason me. Enton, kel regra la é pa kontinua ta splora-u. É ka otu kuza nau. No, nton bu ta mata-m. N ta explora. Si N konsigi, he, mo N pode. Si N bai ti ki N konsigi tanbe, no, kel-la N ta fla-u, gosi go dja kaba. Kadafi staba na buskaba bonba atómika. Es faze-l preson, e para. Es ka mata-l simé? Nan, nton es ta mata-m, má ke N ta kontinua ta buska. Má e pa, talvês se ka paraba, e ta konsigiba. I se konsigiba pode ten serteza ma es sta vivu inda, pamodi ningen ka ta pô-l dedu. I oji nos kontinenti éra primeru puténsia di mundu. Ma pode ten serteza kel dia ta txiga. Kel dia ta txiga. Tudu oru ke roba nu ta rekupera. N fla-u, na universu, pa kada ason izisti un reason na mesma intensidadi na sentidu kontráriu. É forsa. Bu tene forsa, faze. Faze. Universu ata grava manenti. Faze. I prova ki universu ata grava. É ki oji nu sabe ma minerais ten kapasidadi di grava, di mimória. U ki nu ka sabe é komu diskodifika kel mimória. É moda ora ki u poi na un pendrive, é artifisial. Ma bu ta poi la múzika, bu ta poi informason, bu ta poi fotu. I bu prisiza di konputador pa diskodifika kel informason i pa aprizenta en forma di imajen. Nton é pur isu ki tudu krimi ki purtuges komete na Kabu Verdi sta gravadu na no rotxa, na no mar. Un dia ta ben jerason ki ta diskodifikal. I kel dia la, N ka kre staba na ses peli. Kel-li é ka insitason a violénsia nau, pa bo ki ki sta na lokura di puzitivismu. Nau, é lei kósmiku, é un lei universal. É ka pamodi mi ki é un lei universal, studa bu ta sabe. É moda lei di fízika, ora ki u poi un objetu ku larga e ta kai, pamodi izisti lei, kel gravidadi ki ta faze kon ki e kai. Ma si ka tinha gravidadi, ora ki larga, ninhun objetu ka ta kaiba, e ta flutua. É regra, modi ku ta splika isu? Izisti regras. Nton é si ki N sa fla-u, tudu mal ki nu pasa i ki nos dirijenti inda ta perpetua, ata ser gravadu, sedu o tardi e ta ser diskodifikadu. Nhos é duenti i atrazadu mental. Gentis móre pa liberta nos país, pa kóre ku morgadu i nhos ata tonda kria sistema di morgadu. Nau! Tudu ki é bon na Kabu Verdi é pa privatiza ô pa bende stranjeru. Undi ki nos dirijenti ta txiga pontu di fla un kabuverdianu na si terenu ma ka pode konstrui pamodi ma akilu é muitu areia pa si kamion. Nau, pesoal di nos tudu ten limiti, pesoal. Bon, pesoal, e no fala txeu, Tina, Tina si la Ucrânia pertencia a Rússia sempre antes. Ya. Ma kila é bon, debe ser é pa otu algen ki papia, mi N ka papia di Ucrânia. Bon, N ka ta oia, debe sta un munti kumentáriu ma kel-la é óra di ómis umildi ki ta luta pa igualdadi i pa liberdadi di umanidadi. N ta móre onradu, sin. Nelson Varela, Ya. No dirigenti é abuzadu, pesoal. Ago, so pes da fo. Tipo, abo imajina, nos banku, Banku Nasional di Kabu Verdi, é ka di Kau Verdi pamodi Carlos Vega strupísiu privatiza. Bo ta atxa ma kolonu ta privilejia Empreendedorismo di bu povu más di ki interesi di si empresário? Evidentimenti ki nau. Ora ki é kolonu ki kunpra ô ki toma ô ki privatiza bu banku. Banku axu nen ka privatizadu, axu ki bendedu propi. No, é lokura. Abo banku é di nos, ku dinheru prinsipalmenti di imigranti. Kel dinheru nu ten ki jerel ka pa benefisiu di stranjeru nau. Pa nu finansia nos empreendidoris. É si ki un país ta ten novus empreendidoris, novu empresáriu. Mas si bo ka tene kel pulítika la, ker dizer ki bo é un iternu eskravu. Pamodi bu ka ta sai di kondison di konsumidor, di trabadjador, di inpregadu pa kondison di inpregador, di inprendidor, di kriador, di fabrikador. É kel-la ki pulítika di mpd distrui. Liberalizason di komérsiu internu ô isternu, isternu. Kuzé ki isu siginifika? Meu? Distrui inisiativa di produson pamodi bu da stranjeru karta branku. I oji kontinua ku mesmu mentalidadi. Tudu bon enprendimentu nau, kel-la é pa stranjeru, kel-la é pa stranjeru. Pamodi es é meskinhu, es ta dadu migalhas pa interesi di ses migalhinhas. Ki ora ki es móre, es es pode kume, ma es ta móre kómu parazita. Ses fidju ku ses nétu, maioria ta kai na kondison piór di ki bu ta odja. É kes tipus di pesoas la. Pamodi tudu algen ki ta trabadja ô maioria é pa dexa algun kuza pa se disendenti. Abo si bu ata distrui ekonomia i pulitika di bu país, kuzê ki bu ata dexa pa bus netu, pa bu fidju? Inbesilidadi? Vraiment. Abraço pessoal. Dja nu faze un bon konversa asin ki os judeus fizeram. Tudu dinheru ki eles geram. E sempre para as suas comunidades. Claro! Bu ta, tanbe é si ki xinês faze. Tudu, é difísil bu oia un xinês ta faze konpra na loja dos otrus, so si ka ten loja xinês. Xinês ta trabadja en kumunidadi. Ma infilismenti kauverdianu é ka di gosi ki foi divididu. É kauverdianu ki bu ta atxa ta splora kabuverdianu. Bu sabe ma tudu isu é inkonsienti, o seja, é otomátiku. Pamodi? Pamodi di konple é spiritual, mental. Pamodi tudu ki é bon pa bo ki é supirior ten otu kor di peli. Desdi kriansa u podu kila subliminarmenti na bu menti. Pamodi ki Índia é un bokadinhu diferenti? Pamodi maior spiritualidadi di Índia é kulturalmenti índiu. Pamodi ki xinês é diferenti? Es ta kunfia na kunpanheru, es ta trabadja en parseria. Pamodi es idukadu si spiritualmenti. Es es ka podu na ses subkonsienti ma es é algu inferior, ma superior, ma konfiavel, ma u ki é bon é utru. É pur isu ki kauverdianu ta riproduzi isu, non so kauverdianu, tudu nos kontinenti. Ma N ka ta fla-u di kauverdianu ki é no rialidadi. Un kauverdianu ta splora kel otu kauverdianu inkonsientimenti el ta riproduzi idukason ki resebe spiritualmenti i mentalmenti. Pur isu ki N fla nhos, un dirijenti ora ki fla nau, nha povu kel-la é muitu areia pa bu kamion, kel-la é pa stranjeru. El ta riproduzi kel mesmu idukason. N fla-u, primeru pasu é ilimina relijion. Pamodi Kriador ka sta na relijion. Kriador é intilijénsia di natureza. Un kriador ka pode fla ma un kriason é supirior a kel otu, ma un povu é si povu i kes otus povu é povu di kuzê? Tudu isu é jugada pulítika, meu. Ka ten nada a ver ku isensia divinu, nau, é jugada pulítika. Enton rilijion é pulítika. Si rilijion é pulítika i a ta difende interesi kontra bu povu, isu siginifika ki kel rilijion ten ki ser iliminadu. Pamodi é un rilijion bestial ki ta poi na inkonsienti di bu povu ma el é infirior, ma el é sirvidor pa el sirvi interesi dus otu. Pamodi ke povu supirior ô povu skolhidu é os otrus. É os otu ki ten rikeza, ki ten isu mas akilu, enkuantu el, el ta vive na eskravatura, na servidon, pamodi el ta ser programadu pa isu. Nton nu ten ki ilimina kila. N fla-u primeru pasu é ilimina rilijion. Ka ten otu nau. Por detrás di pulítika é rilijion. Ki ten verdaderu puder é rilijion. É rilijion ki ta poi povu kabrestu pa ka rivolta. I oji en dia rilijion ka é so rilijion di igreja konvensional nau. Kes algen tanbe ki ta akridita na Atilantida, kel-la é rilijion, é krensa. Na extrateresti, Anunnaki, é rilijion, é krensa. Tudu mitolojia di branku pa manipulou. Ten kes ki ta fla no e ka extraterestri, e intraterestri, ten mundu subterrânios. Ei, nha amigu, dja bu dixi la, dja bu odja? Es ta fla no, é revelason du mestri. Ei, abo kel-la ta txera moda i. Kes maluku ki subi na montanha ki obi vos. Revelason. É mesmu kuza. I bu ta atxa pretus. Pesoal, ka nhos atxa mal pamodi N pasa pa kaminhu, ma N ten ki fla kuza brutu pa xoka. I bu ta atxa otárius la, nau, nu tene konhisimentu okultu, mundus internus, i Agarta, Xanbala, isu tudu mintira. Dja bu bai bu odja? Kel ki a ta fla-u dja bai dja odja? Nau, kuzê e ta fla-u? Revelason du Mestri. Abo, modi ki bu sai ma mestri ka ta konta mintira? Inkluzivi palavra mestri é relativu a palavra mintira. Menti, mintira signifika menti tira, tiradu da menti. É algen ki ta tira se imajinason, mitolojia sen fundamentu. Nau, mestri ta lé na kaxa, mos. Abo mestri ta lé na kaxa. Rejistrus akáxikus. Ei, abo dja bu lé na kaxa? Nton, modi ki bu sai ma u ki mestri fla mi é ka so más un invenson? Enton, bo u sta na krensa. É isu ki mi realiza, pesoal. Ma kantu N tria, N trilha kel kaminhu la, ma éra sô un krensa diferenti di rilijion konvensional ki N ta akriditaba. N sai di rilijion konvensional, N kai na otu tipu di rilijion difarsadu di okultismu, di izoterismu, di isu más akilu, ki un monti dirijenti di nos sta metidu. Bu ta odja-s bazofu pamodi es tene konhisimentu di okultu, Atlântida, Lemúria, mundu subuterânius, Mestri San Germanu, so lo No, pessoal, ken ki ata akridita ka bu atxa mal no, é lokura men. I ora ki ki u Mestri San Germanu dja ka fla-u kel-la é kel-la é superioridadi ka kokazianu meu. Son Germanu, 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 Germânia, Alemanha. Ou seja, é tioria tudu inventadu pa ken? Helena Petrovna Blavatsky, teósofos misturadu ku teósofos na Stadus Unidu, dipôs otus na Brazil, na Amérika Latina, na Europa, tudu es e ba studa na papiru na Ijitu. Es ta bai es ta panha ideia di nos ansestrais, dipôs es ten kria un filmi, un mitolojia, un senáriu pa es nega ma kel konhisimentu é di nos ansestrais. Nau, kel-la ben di Atlântida, ben di extraterestri, ben di, nau, mundu subterânius, di a karta, di Xambala, di isu más akilu. Tudu mitolojia, ka ten nada ku rialidadi. Si bo inda bu ka kai nisu, fika spertu. A partir di gosi, ka bu akridita. Prokura verifika. Sin, dja bu fla-m ma ten Atilântida. Ok. Kual é prova di izistensia di Atilântida? Nau. Izisti un monti prova skondidu, sta okultu, i pamodi kenha ki ata diriji mundu ka kre pa algen sabe verdadi, isu ma. Ei, so lokura meu. Abo ten prova di skeletu di faraó? Pamodi ka sta okultu? Pamodi izisti prova. Enbóra ten un monti kuza ki sta iskonde, ma bu ta atxa ma si izistiba un Atilântida ki tinha prova ma brankus ka ia mostraba pa e mostra no ma sivilizason ka ben di di nos kontinenti, prinsipalmenti kuandu Cheikh Anta Diop ganha-s na bazi di prova. Pamodi ki es ka aprizenta ninhun prova di Atlântida? Pamodi ka izisti, meu. Bo ata akridita pamodi bo é inda bu tene oi fitxadu. Ma é krensa. Bo ta kridita. Pa nos kabuverdianu es kuza di Atilântida é inportanti. Pamodi? Pamodi txeu algen ki ta jeri nos país ô ki sta pur ditrás di kes ki ta jeri nos país é pesoas ki ta kridita ma es é atilantis, ma Kabu Verdi éra Atilântida ô ma fazia parti. Ma é un parti di Atilântida ki ka funda. Tudu mintira, ne? Enton isu konserna un kualker un kabuverdianu. Nton kumesa ta piskiza. Mas tudu ki bu oia ka ka bu akridita segamenti no. Prokura provas arkeolojiku ta data di kuandu, undi ki foi enkontradu, na ki muzeu ki sta. Maioria di nos sta na diaspora. Pur izénplu, bu ta fladu ma bus ansestrais éra selvajen na matu. Enton piskiza kes artis si bu sta na Inglatéra, pur izénplu, ki inglezis traze di nos kontinenti, ke roba. Ki foi fetu anti di invazon. Ten txeu ki sta na muzeu. Ora ku bai na muzeu bu ta konstata pa bu propi odju modi ki un selvajen ja era artista di alta kualidadi. Modi ki un selvajen ja éra rei, ja tinha inpériu. Pur izénplu, ten un monti artifatu, ten un réstu ki es divolve a poku ténpu, má kel-la é un mínimu. Bu ta oia ornamentus di oru di Inpériu Ashanti na atual Gana. Má, izisti txeu milharis di otu inda ki sta na ses muzeu ô ku kolesionadoris. Má, kes poku ki sta na muzeu, bu sta na kau ki ten muzeu, bai bu konstata. Má N ta fla-u, bu odja un guia ki ben di Atlântida? E pode mostra-u imajen fabrikadu pa ntilijénsia artifisial ô ki es mésmu es pinta, má ninhun fatu arkeolójiku ka izisti. Nton para di lokura, sai di lokura di Atlântida, extraterestri, mundu internu, Agartha, Xambala, tudu kel lokura sai. Tioria di di Elena Petrovna Blavatsky, tudu kes otu, sai di kila. Bu sta na izoterismu, orden di Malta, orden di isu, orden di akilu. É tudu jenti ki skraviza bu povu. Si bu ka tene poder pa bu muda distinu di bu povu, ka bu kontribui pa bu manti u povu na kel distinu mizerável. Si bo bu sai, bo é menus un ki ata alimenta ses egrégora. Si bu ka pode djuda bu povu, ka bu alimenta un egrégora ki ta distrui bu povu. No, polo menu nha inerjia N ta tra. Si nos tudu nu faze isu, bon pode, pode ten serteza é milhon tonelada di inerjia di pontu di vista invizivel i spiritual ki es ta perde. É kel-la ki é puder ki ta faze kon ki algu materializa. É kel-la ki é puder pur ditrás di puder pulítiku. Kada bês ki bu da-s puder, izotérikamenti ô rilijiozamenti, bu ata da-s puder pulítikamenti. Kel-la ki é spiritualidadi. É tudu egrégora, intilijénsia artifisial kriadu pa ómi. I tudu kenha ki ta kridita na kel konglumeradu di mintira, e ata alimenta akilu, e ata da si vida pa e alimenta akilu. So ki pa nos, Bu ata alimenta algu ki é prejudisial a bu povu, a bo mesmu, a bus fidjus, a bu disendensia. Abrasu pesoal. Boa noiti a todos. Irmon, Bíblia surge na África e os ocidentais usaram para nos enganar quando vieram quando vieram que somos mais gente. Dja bo é kel loucura li, João Almeida, nada contra bo. Mas é kel loucura li. Bíblia ka surji na Áfrika, é mintira. U pode fla ma Bíblia foi. Konpilason di tradison antigu ki dja izistiba, mas Bíblia é fetu pa osidentais. É ka pamodi kakau ben di di Áfrika, di nos kontinenti, ki xokolati é di nos. Nau! Kel ómi, xokolati ka é sô kakau, nau. Xokolati ten un pursentinhu di kakau, kel otu é asúkar pa inkuliu, pa distrui bu saúdi. Es izénplu i xokolati é mésmu kuza ku Bíblia. É ka pamodi na Bíblia tene testu ki pertenseba a nos kontinenti, má testu ki foi manipuladu, tradu di kontestu, uzadu pa manipula-nu, ki bo ten fla nau ma Bíblia é di prétu. É kel lokura li ki nu ten ki kaba ku el. Ker dizer, algen bai panha xokolati pruntu, natural, ben, po asukar, po konservanti, po isu mas akilu, dipos ba bendeu xokolati. I bo inda bu ten kara i lata di fla ma ma xokolati é di bo. Nau, kel omi xokolati ka é kakau. Ka di kakau pode fai xokolati, ma di xokolati bu ka ta ten kakau mas. Nton, di Bíblia bu ka ta ten nos tradison mas. Pamodi Bíblia la tene tudu venenu pa manti-u na prezon mental, pa bu ka rivolta. Kel-li karta di dos padri. Ki bai na épuka di skravatura. E ta konta-u tudu artimanha, ker dizer, e ta rilata vivensia. Rilijion foi uzadu pa skravu ka rivolta. I pior, inda tudu skravu ki tenta fuji, nen ka mata mestri no, so fuji. Bu sabe kuzê ki relijiozu ta flaba es? Ma es ten ki fai piniténsia pamodi ma es komete pekadu. I bu ka ten noson di piniténsia ki es ta daba skravu, pamodi skravu ta bai ta konfesa pa bu oja ma prétu dja dua na lokura, ma rilijion ta kume-u sérebru, u ka ta pensa más. Algen ta bai, ta pega-u komu animal, akorenta-u komu animal, xikota-u pior ki animal, so pamodi bu tenta fuji, inda padri ten fla-u ma ta komete pekadu, ma u ten ki fai piniténsia. Mesmu kuza ta kontise oji, pesoal, di forma diferenti. Rilijion ta bai odja na Angola poku tempu ki da ke prubulema ku asosiason. Kel asosiason é di ivanjelistas ki ta bai so dinheru ki ivanjelista brazileru ta tra di ekonomia di Angola di forma ilegal pode ten serteza ma si ka ilimina tudu fomi na Angola ta ilimina 90 pursentu. Mas bu ta atxa povu angulanu ta difende kel kes ivanjelista bandidus ki ta bai kamufladu di asosiason ki ta faze un kuzinha li. Ta ta leba kumida nvenenadu pa la pa ingana pretu. Enkuantu es ata da misa es ta fla pa bo dinheru. Ten angulanu ki era riku sta pobri pamodi ba igreja da tudu rikeza. Bo ta intende? Mas ora ki faladu di rilijion, tudu pretu ta paradu dentu kel kau ta fuji. Pamodi? Nau, é fásil aponta guvernanti dedu, ma guvernanti é manipuladu. Rilijion ki é verdaderu puder. Foi grasa a Igreja Católica ki MPD ganha, embora Carlos Vieira ka ta aceita. E kantu MPD ganha, MPD bende Cabo Verde interu. E hoje inda nu sta na kel merda. Ta bende, ta privilejia tudu kuza pa stranjeru. Bo ta bende. Pamodi ki un kauverdianu ka pode invisti? E ten dinheru poku, kria verba pa finansia empreendedorismu di Kau Verdi, di kauverdianu. É si ki di li 10, 20, 40 anu bu tene un monti kauverdianu enprezáriu. Bu tene un monti kauverdianu ta produzi rikeza. Ma no, no dirijenti ka ta pensa nen di li 5 anu, meu. Es es ta pensa na ses bariga, na ses bolsu. Na ses ego p'e mostra. Ou seja, é seres sen kualidadi, sen. Es mata Mika Cabral. Kes kamarada ki mata Mika Cabral, otu ki ia more ou otus ki sta vivu. Kuzê ki es faze? Es vive, es dadu paraízu, es dadu indipendênsia. Ô seja, ten uns ki ta fla, No, ma mi ka Cabral, dja N obi kes kuza li, ma mi ka Cabral ma es tinha ki mataba pamodi mi éra sakrifisiu pa es pode dadu indipendênsia. Ô seja, é izoterismu osidental ki es kai na el. Tipu, es pô-nu na kabésa ma Mika Kabral é martíriu. U ka mata Mika Kabral? Ô nhos ka mata Mika Kabral? Ô nu ka mata Mika Kabral? Oji é 50 anu, logu logu krê 51 anu. Kabu Verdi sta pratikamenti na mô di stranjeru. Kauverdianu ka ten ekonomia di Kabu Verdi ka pertensi a kauverdianu. I bo ta fla ma bo é un país indipendenti. Kauverdianu ka ta fabrika si propriu dinheru. É kolonu ki ta fabrika. Mar di Kau Verdi ka pertensi a kauverdianu. Un piskador kauverdianu ka pode a piska sen lisensa. Mas abo se ka ten dinheru di paga lisensa e ka pode piska. Agora fla modi ke ta paga lisensa. Se ka piska modi ke ta alimenta si fidju. Ou seja, nem mar é ka di nos. Enquanto isso, stranjeru ata piska na no mar à vontade. Pessoal, kel-li acho nem na tempo di colonialismo. Bon, na ténpu kolonialismu, ka sta ma kolonu ta inpidiba piskador di ba piska. Ô pa es kria un inpostu ô kuza. Nau, axu ki kel-la ka tinha. Ô seja, nos dirijenti sta pior ki kolonu. Inda é es ki ta fla ma es é indipendenti. I pior, nau, ma el leba liberdadi. Abo bu ka ten liberdadi nen pa bu piska na mar, pamodi bu ten ki paga inpostu, bu ten ki ten lisensa, ki es ki ta da-u si es kre pa es da-u. Ma mesmu ke da-u, si bu ka tene dinheru di paga inpostu, bu ka ta piska. Abo si bu ka piska, ka ten komu bu ganha dinheru. Bu vida sta kondenadu a mizeria. Enkuantu bu mar ata da pexi pa barku stranjeru ben panha di grasa. Pamodi ta fai protokolu 4 anu pa 700 mil euru? Nau, kel-la é protokolu di inbesil, meu. Verdaderamenti, meu. Nau. Verdaderamenti inbesildadi ten limiti, meu. Foda-s. Sinseramenti. Nelson Varela, Afrikanu ka ta konkorda ku iskravatura, mas Bíblia ta konkorda. Bon, ka sai na ki sentidu, ma N ta fla-u ma na Bíblia sta la insentivu, nen ka apolojia nau, insentivu a iskravatura. Bíblia sta la pretu klaru ma povu di Israel ma ten direitu di skraviza tudu povu basta ki é ka si povu. I ma un skravu é propriedadi di pur izénplu, si bo ten skravu bu móre, kel skravu é propriedadi di bus fidjus. Sta la na Bíblia. Agó, mesmu kuza sta na Alkuron tanbê. I sta más. El ta fla ma si un skravu móre, ô seja, si un méstri bu ten bu skravu bu da-l pó ô bu faze-l algun kuza, si el móre dôs dia dipôs, abo é ka punidu pamodi É perda di un bens, skravu pertense-u. So u ta ser punidu si bu da-l ku kuza ki e mori na ora. O seja, kel punison la ka é un punison divinu nau. É pamodi kila ta kebra ekonomia. É pa mante ekonomia. É un livru di biznés. Un livru di mintira, di kalúnia, un livru besta. Bíblia é maior mintira ki ben mundu. I ka bu skese, Bíblia ka ben di nos kontinenti. Bíblia é un konjuntu di livru ki Inpériu Romanu panha fla a partir di momentu kel é livru ofisial. Fora disu, é livru di pagon. Má sô ki kel ki es skodje grandi párti ki sta la éra livru di pagon. Má e panha, e manipula, e fla é kel-li, é kel-li ki nu krê, kel-li é pulítika di inpériu. Agora tudu kel ki ka sta na pulítika di inpériu, nu ten ki inxina ma é livru di pagon. É tudu jugada mé. Tudu jugada. Ka ten. I pa kes ki ta fla, No, izisti Bíblia di Etiópia. Kel-la ki é verdaderu Bíblia. Bu sta na más un mintira. En primeru lugar, ora ki bu fala di dinastia di Etiópia, komu algu sagradu é tudu mintira. Modi ki kristianismu bai pa Etiópia? Kristianismu ka nase na Etiópia. Es fla-u séklu 4, ne? Ker dizer ki e izistiba na Roma antis. Má sô ki antis di Roma dja izistiba na Ijitu kristianismu. Palavra kristianismu, palavra ben di gregu Christos, Christos, é un é ka un palavra romanu, latinu, nau, é un palavra gregu. Má es palavra gregu diriva di língua di Faraó, pamodi gregus ki okupa ta Amerika es batiza di Ijitu na 300 i tal antis di kristianismu. É un palavra ki ta signifikaba inisiadu. Imajina, ten kes skóla izotériku ki ta inxina kel mistériu di Ozíris ki móre, ki risisita, ki dipôs nase Horus di Asetá, ki é Virjen Mai, ki fuji pa Seti ki mata Ozíris, ka mata mininu, pamodi mininu komu fiju di pai é erderu di tronu, si mai fuji pa Seti ka matal, ke mesmu Seti ke sta po na Bíblia Satan, Seti. Si bu djobe na língua ebraika ô na Bíblia orijinal, bu ta atxa skritu Seti, Satan é Seti. I Seti é di mitolojia ijépsiu. Ízis ki bu ta odja ku mininu tra mama kes kopia ti imajen es kopia es kopia Isis tra mininu mama es po Virjen Maria tra mininu mama enton e Isis ja seta ki fuji pa seti ka mata Horus mininu ki nasi Pamodi komu pai dja moreba, Ízis konsigi riuni Ozíris, ô seja, Osiré, aseta Ízis. El konsigi riuni korpu di si maridu, má el ka atxa pénis, biroti. El faze un inkantason. Acho que e na lugar di penis di biroti e poi un instrumento sagrado e dipôs e engravida ku ajuda di divindadi solar, sol. Pur isu bu ta fla, ora ki bu fla Virjen Mai, ki ngravida pa obra di Spiritu Santu, o seja, pa un mistériu divinu. Kel-la é stória di Orus, di modi ki Ísis ngravida, pamodi Osíris dja moreba. Enton, ovi interferénsia di divindadi solar, mistériu. Kel-la é stória ki izistiba 3000 anu anti di nhos supostu Jizus. Kel-la é stória. I pur konsidénsia, Satan na Bíblia ta skrebe izatamenti sima Seti. Seti i, ô seja, axu sô A ki es poi. S-A-T-H, si ki ta skrebe Seti di mitolojia di stória di Ozíris ki Seti mata i dipôs ki Ísis fuji ku mininu pe ka mata. I dipôs kuandu ki Ísis fuji ku mininu bai dos divindadi ki leba mininu prizenti, ô seja, ta parse bu ta oia na undi ki Amon-Ra ta da-l i mistériu di vida, ta da-l sinblu anki. Dipôs ten más un ki ta da i i Toti, ô seja, Djiuti, ki é divindadi di konhisimentu. Un ta da-l mistériu di vida, kel otu ta da-l prizenti di konhisimentu. Na stória di Jizus, Maria ta fuji óki ki mininu nase, ta bai rei magus ki ta leba-l prizenti. É stória di oru. Pamodi Igreja Katólika, primeru igreja di kristianismu éra na Ijitu. Dipôs ki bai pa Roma, pa Vatikanu. É pur isu ku ta oia Papa ku kel kuza na kabésa, sima Faraó, pamodi é kópia. Sô ki ten Faraó ki tinha kel mésmu kuza na kabésa. Mil, 2000 anu antis di Papa, ô 3000 anu. Bu ta odja Papa ta karegadu ku sais algen di kada ladu, sais bispu ô ke ki ta karega Papa. Antis di gosi é na karu, ma antis es ta karegaba na un kuza si ta po Papa na un altar. É si ki Faraó ta karegadu. Bu ta oia i 12 saserdoti di Amon, sais di kada ladu, ta karega Faraó i papa ku mesmu xapeu di Faraó. Ora ki bu odja i Son Miguel Arkanju ku spada ta mata i dragon, N ta mostrau memu imajen di Orus. Riba di krokodilu ta mata ku arpon. Igual, igual, igual. Kopia kola. So ki bu paga orus, bu po so Miguel Arkanju. Bu tra krokodilu, bu po i dragon. Di akordu ku kultura i indo-europeu. Ma stória é kopia kola. Ora ki bu oia as San Jorge ô memu Son Miguel Arkanju tanbe riba kabalu ta mata dragon, bu ten memu imajen di Horus riba di kabalu ku flexa arpon ta mata krokodilu. Ora ku oia Virjen Maria ku mininu Jesus ta da mama, bu ta oia Isis ku Horus ta da mama. So ki Isis ku Horus, tudu kes stória li é 3000 anu antis. Kopia kola, kopia kola, kopia kola, mas ensinamentu bíbliku é dotrina osidental, é dotrina judaika. Ora ku panha Velhu Testamentu, é la ki ten e insentivu a eskravatura. E dipôs ivangélikus ta fla, no, anos é Novu Testamentu, mos, pamodi ben un novu konprimidu. He, mon pode aô, bo sta na lokura, meu. Ma Deus é kel mesmu, no? Deus é un, no? N fla-u, rilijion é primeru pasu, meu. Si bu ka ilimina rilijion, inkluzivi na Bíblia sta a maldison di Xan pa ser iternu iskravu. Pero enkuantu bu ata kridita na kel porkaria di livru la, abo é iternu iskravu. Pamodi? Imajina, N skrebe un livru undi ki N ta fla-u, N ta fla-u indiretu, ma bo é iternu iskravu. Ma N txiga na bu kaza, N iskravizau i N forsau aseita kel livru. Imajina, mi ki bai ki skravizau i N forsau aseita kel livru komu algu sagradu. Pode ser ki na kel livru sta kópia di bu kultura, mas ki dja N panha, dja N transforma na nha interesi, pamodi europeus ka tinha kultura. É kultura dos otu ki es panha, é tipu bu panha algu bu pinta di otu kor. So ki dentu kel algu bu skonde un bonba la di dentu ki ka tinha. É si ki é Bíblia. Kual é ki é bonba ki sta na Bíblia? Manipulason mental, mante-u eskravu. Ma sta na Bíblia. A maldison di Kam. Kam é kenha? É bo. Pamodi Kam é palavra ki antigus ta utilizaba pa fla pretu. Sima oji purtugês ta fla pretu, traduzindu literalmenti é Kam. Sô ki es pô H. Pa es ingana-u. No é ka kan, é xam. Mon pode. H ka ta lé. Kel-la é purtugês ki inventa. H ka ta lé. Óra ki bu skrebe seti, bu ka ta fla seti. Bu ta fla seti pamodi kel H ki sta la ka ta lé. Óra ki bu ta fla abitason, ten H. Má bu ka ta lé H. Pamodi ki es fla-u ma si, óra ki es poi H ma ta lé. I dipôs un palavra ki éra kam, es panha es poi H pa e fla-u ma é xan. Nau, é ka xan nau, é kam. É pa es ka fla-u pamodi kam ki é mete. Maior sivilizason di umanidadi é bo. I pior, na kel mesmu livru di merda es fla ma bu iskraviza ses povu, ki é tudu mintira. Pa faze piramidi, ma ki faze piramidi é ses povu ki staba skravizadu na Ijitu. I bu ta atxa padri na nos kontinenti ta faze, ta lé Bíblia, ma povu di Israel éra skravu na Ijitu. Tudu mintira. En primeru lugar ki kuandu ki piramidi foi fetu ka izistiba ebreu na Ijitu. Ansestrais di ebreu é Ikisos ki nvadi Ijitu na 1700. Inkluzivi es ta fla kes stória di Abraon isu más akilu. Má kel-la, si izisti é nu másimu 100 anus ô 200 antis di Kisus. Ô seja, kel-la éra spion. É moda na eskravatura. Kuzé ki purtugês faze brankus? Purtugês ki bai primeru. E ta manda komersianti komu komersianti, ma na verdadi e ka komersianti, é spion pa ba odja undi ki ta fika reinu, undi ki ta fika sidadi, undi ki ta modi ki es ta ba ataka. É si ki é Abraon. I oji bu ta atxa algen Abraon, Abraon. Abraon é spion. Foi di kes primeru spion ki bai. Inkluzivi na Bíblia sta ma foi kananeus, ou seja, ma Abron ta pagaba dízimus a Melkizedeki. Sta la na Bíblia. Ma Melkizedeki ka izisti nau, kila é nomi Meneliki. É mesmu língua. Si bu bai na Etiópia atual, bu ta atxa es palavra Menelik, ma é ka un palavra ebreu nau, é palavra pretu. Kel Melkizedeki é transmutason ô modifikason di palavra Menelik ô axu Menelik signifika rei. Menelikizedeki, algu du jéneru. Má é un palavra pa identifika reinadu, rei. Enton, pur isu ki Abraon ta pagaba dízimu a rei di Kanaã, kel mésmu rei ki resebe-l en armonia. Má kuzê ki ta kontise? Séklu dipôs, disendenti di Abraon ta invadi kel mésmu Kanaan, ta mata, ta jenosídia povu di Melkizedeki pa toma téra. La undi ki es tene géra oji. Téra di pretu, ki kantu ki Abraon bai resebedu di brasu abertu. Xis séklu más tardi, disendenti di Abraon invadi kel mésmu téra, mata algen, kes ki el ka mata el reduzi a skravu. Pur isu ki na Velhu Testamentu sta la di skravu, ma kenha ki móre skravu é eransa di se fidju. Ma es pode pega skravu na tudu povu vizinhu, menu na ses povu. Tudu sta na Bíblia, sta na Velhu Testamentu. Mesmu kuza ki oji brankus ata fazenu, ki no dirijenti inda sta furu kenti na lokura di rilijion o di izoterismu. Mesmu kuza ki misionárius europeus faze, pamodi Bíblia é livru ki ta inxina-u manipula, é dotrina di manipulason, é kel-la ki purtugês tinha. I tudu, i modi ki purtugês lijitima ses krimi? Pamodi Papa skrebe un karta ki es ta txoma di Bula Papal, ki da otrizason divinu a rei di Purtugal, o seja, u ki era komérsiu pasa ser un obrigason divinu. Bu ka ten noson di forsa ki isu ten men. Ora ki Papa ta lijitima skravatura i pior, ta insentiva. Pamodi ten lukru. I é ka sô lukru nau, pamodi la na ke Velhu Testamentu di Papa sta la a maldison di Kam. Enton, na verdadi, Papa izekuta u ki si livru fla-l, pamodi sta la na Velhu Testamentu. É pur isu ki rei di Fransa Kuandu ki faze kódiku, u ke es ta fla kódiku noir, o seja, kel kódiku negreru, undi ki ta fla ma pretu é bens móvel. Bu sabe kual é ki era subtitlu o titlu orijinal? Kalváriu di Kanaã. Ei, Kanaã é na Médiu Orienti, má modi ki un kódiku negreru pa pretus di Áfrika ô di Etiópia Bu ta txoma kel livru di Kalváriu di Kanaã. Sen kristianismu ka ta izistiba skravatura. Jamais. Skravatura é frutu di rilijion. Inda oji nos é skravu, ma skravu inda pior. É pur isu ki nu ka ta inxerga ma nos é skravu. É moda un drogadu. Pa el, el é ka drogadu, é sô un vísiu normal. Ora ki e kre e ta sai, ma nau. Un poti bo é drogadu. Pero enkuantu bu ata uza droga, bu kondison ata pior. Bu ka pode liberta di droga kontinuandu uzandu droga. Analogia. Ten txeu algen ki ta fla no, ten txeu medikamentu ki kontén akilu, mas akilu é un forma estratéjiku. Bu krê liberta, mas ten algen inda N ta da versíkulu tudu ki sta la na Bíblia, e ta bai e ta lé. Ma e ta kontinua la, Nau, ma kel-la é ténpus antigu, é Velhu Testamentu, é isu. No, sénpri e ta inkontra un diskulpa. Ma N ta fla-u, no, e bula papal é 500 anus atras. Nau, e kel-la é na épuka di Papa. E igreja komete eru sim, mas ei, i bo bo ta seta tudu isu pamodi kuzê? Pamodi bu bu ta manxe ku medu, bu ta vive ku medu, bu ta durmi ku medu. Di kuzê? Di ka bai infernu. Ma ken ki fla-u ma izisti infernu? Kel mésmu algen ki skravizou. Abo bu staba na paraízu, bu tinha reinus, bu tinha inpériu, ku oru, ku grandi konstruson, grandi sivilizason. Bu staba na paraízu. Bu atxa ma kel mésmu algen ki tra-u tudu akilu ki transforma-u na skravu, ma kel mésmu algen la ki ta leba-u a paraízu ô un livru ki el leba-u? Pa bo ki ta fla ma Bíblia é di Áfrika, N ta fla-u, xokolati ka é kakau, kakau é di nos, ma xokolati ka é di nos. Stória di Ozíris, Ízis i Orus é di nos, ma stória di Jezus, Maria, Juzé é ka di nos. Si bu ka ten kapasidadi di liberta, abo é un iternu skravu. Sima sta na se livru. Imajina gósi bu ta móre. Pesoal, N sai ma é difísil pamodi N pasa kel kaminhu la. Ora ki bu diskubri ô ki bu poi na bu kabésa es dúvida, ten un vós ki ta papia-u, Pora, ami nton N gasta nha vida interu atoa, meu, ta sigi mintira, meu. Pa bu ka perde akilu, pa bu ka odja ma bu perde tudu akilu di bu vida, bu ta kontinua la agaradu, akridita na kuza ki la nu fundu bu sabe ma é mintira. Si bu ka konsigi liberta, bu alma ta konsigi ta kontinua aprisionadu. Ou seja, é vanpirus di alma. Pode ten serteza ma ka ten séu pa bo. Ka bo atxa ma si izistiba un séu. Ma algen ki ta transforma-u na eskravu, ma ta ma ta da-u kódigu ô txabi di kel mésmu séu. Não, é muita ingenuidade, pessoal. É muita ingenuidade. Isso aí tem que ter um momento para não parar, pessoas. Pa kes ki ta fla no Bíblia di Etiópia, ka izisti Bíblia di Etiópia. En primeru lugar ki Etiópia é tudu kontinenti. É ka éra Abisínia. Ma modi ki kristianismu bai pa Abisínia, ki oji nu ta fla Etiópia, komu país? Foi dipôs ki igreja sai di Ijitu pa Roma. Sô na séklu 4 ki un kriston di Médiu Orienti Acho um sírio, um rei ou um, um sábio, um viajador, que viaja para Abissínia. Primeiro, es converte rei de Abissínia, que aceita cristianismo. I tudu ta indika ma ovi anikilason, pamodi kel linhajen ki ben txiga na Haile Selassie, es é ka orijinal di Abisínia nau. Bu ta odja ma es é mistisu. Ma maioria di povu orijinal é pretu, ker dizer ki es é stranjeru. Pode ser ki é un rei stranjeru ki kaza ku rainha ô algu du jéneru. Mas tudu isu é risenti, ka ten nada a ver ku rei Salumon ku rainha di Sabá, un Salumon judeu, tudu kel-la é mitu. Pamodi tudu kes ki ta kridita na Rasta i Haile Selassie komu un divindadi, pa es linhajen divinu É rei Salumon. Ma so ki rei Salumon é mitolojia. Mas ten otu ki ta fla, No, abo bu ka odja ti rainha di Inglatéra ta juelha Frenti di Haile Selassie, haa, más un motivu. Más un motivu. Abo ka oia Papa ta juelha baxu di bankerus. I kenha ki bankerus? Es? Tudu sta klaru, meu povu. Obijetivu é fla-u sai di iluzon. Sinplismenti sai di iluzon. Para di reza, di gasta bu inerjia pa bu da forsa vanpirus ki ta uza bu forsa pa distrui bu propiu povu. É muita lokura. Simplesmente foi isso. N ka ta pidiu pa pa sai pa faze algo não. Simplesmente corta bu energia. Bu energia ka bu alimenta kes egrégora la mas. Dja é um grande passo. Abraço pessoal. Até próximo nu ta continua. Ariano Rocha. Oh, sta munti kumentáriu. Nhana fla, Bom, muito respeito aos rastas, mas isso é outra loucura. Selassie traiu o seu povo. Ya, Nhana debe ata fla di kel episódiu ki Selassie refugia na Inglaterra. Pamodi houve un episódiu undi ki Itália invadi Etiópia i el e fuji. Ao kontráriu di si pai, axu é si pai Menelik. Menelik nau, Menelik manti, ka fuji. Ma pa el pa ser resibidu, pamo izistiba tudu un protokolu. Pamo Itália i Inglatéra es é tudu mesma kuza. Enton, é pur isu rasta, kel movimentu rasta inisialmenti éra un movimentu revolusionáriu, mas a midida ki rilijion ba ta rikupera-l, ki es kumesa ku lokura di enviadu di algen pa es adora komu Mesias ô komu enviadu, es fika tudu na krensa, enkuantu ki kes otus ata kria bonba, ta dizenvolve teknolojia, ta fai inpreza, faze isu mas akilu, pretu nau, anos é skolhidu. Anos é isu, anos é semita, anos é. Ten ki ten lokura, meu. Ten ki para ku lokura. Enkuantu ki no verdaderu ansestrais era astrónomus, matimátikus, na Kongu, 25 mil anu atras. Multiplikason, divizon, subutrason, númerus primus, u kálkulu konpleksu. No verdaderu ansestrais é astrónomu, piskador, pamodi ora ki bu odja arpon, ki oji nu ta uza komu númeru un, kes ta fla númeru árabi, má ki é mintira, dja izistiba na Ijitu antigu. Ora ki bu odja arpon detadu, dipôs ku netxer, kes ta uza komu númeru seti. Kel sinblu seti é sinblu di netxer di Ijitu antigu. Kel númeru un é arpon di Ijitu antigu ki éra detadu. Óra ki ijípsius ki Faraó poi arpon ku netxer, siginifika netxer pamodi ta lé di direita pa skerda. Netxer Wa. Wa é un, úniku, Deus úniku. 3000 anu, 2000 anu antis di judaísmu, Faraó dja tinha skritu Netjeruá, ker dizer ma divindadi é úniku, Deus úniku. Enton, o ki nhos ta fla monoteísmu é ka é invenson di simita. Dja izistiba na nos kultura i ten prova. Ora ki bu traduzi skrita. di Faraó bu ta odja un, kel mésmu númeru ki oji nu ta uza na matimátika komu un sta la, arpon detadu. I dipôs ku kel númeru ki oji nu ta uza kómu 7 sta la Necher. É basta bu ta lé i Medu Necher pa bu konprende. Necher wa Deus úniku. Más di mil anu antis di judaísmu. E depois nhos ten fla monoteísmo abre só ignorância man. N fla-u primeru pasu é anikila relijion. Si bu ka ilimina relijion, bu tene un povu duenti mentalmenti ki en vez di fai inpreza ata reza, en vez di fai bomba Ata reza. Bu ka oja Israel ta mas ta fai bomba. I bo ta reza. Na stupidez ten limiti. Pamodi es ka ta reza es, es ke povu di Deus. Na, eh, bo pode, bo é povu di Deus, né? Então, xinta outro cola pé Deus ta fai guerra. Ou pa ki ata fai bomba? Se o ata fai bomba é pamodi bu Deus é di mentira. Kel-la é pa engana otário. Enquanto otário ka ta faze bomba, abo ata faze manenti. Ah, tá maluco. Nu tem que abrir o olho, pessoal. Nu tem que abrir o olho. Flau, vive livre ou morte. Pamodi, si bu ka tra bu kaderinha di sufá, é bu fidju ki ten paga-l. Pamodi bo ka fai nada. Bu kontenta ku migalhas. I pior é no dirijenti. Porra, nton ba morre di fomi la men. En vez di u fai pulitika di merda. Pelo menos u ta morre bo so. Não, mo, é um continente de estrupício. O ta bende bu povu, bende saúdi di bu povu men. Pamodi? Pamodi bu menti sta kontroladu. I kuzê ki sta na kontrolu di bu menti? Relijion, izoterismu. Ô seja, pa bu ser izotériku, bu ten ki faze parti di relijion. É mesmu kuza. É krensa. É pa akredita, pa fai un data di ritual, ma senpri supirior é branku. Es ta fla, no, bo ka ten tradison. Mintira! Kuandu mi N tinha tradison, abo era selvajen na matu. Sinplimenti no dirijenti ka konxe se propi stória. Es ta kai na tudu lokura. Bom pessoal abraço ya e di fla religion é ópio ya abo ora ki gaju skreve ma religion é ópio di povo ópio é droga ópio droga ma o religioso si bo é ka religioso Ô si bu ka pertense a se rilijion, abo dja u ta pa infernu. É lokura meu. É algen di mau korason, rilijiozu, transforma nos povu ki era un povu di bondadi na algen ki ta kultiva maldadi. Abo rilijion é kada un pur si. Mi N ta reza pa N ba pa séu, abo ka ta reza tanbe bu ta infernu. Odja eguismu nisu meu. Ma abo si mi é fiju di Deus, bo é fiju di Deus. So pamodi mi N ka ta reza na igreja ki bo ta bai, bo dja bu ta atxa ma mi N ta ba pa infernu. I dipôs bu ta fla ma bo é Deus di amor i ma ta ba séu. Ki séu é kel-li, meu? Séu ki bu ta bai é séu ki bu ta akredita. É un séu di egoísmu. Relijion dividi nos povu. Bu ta oia família ka ta ta dividi pamodi flanu ka di mesmu relijion o ta fala kuza ki ki é kontra nha relijion. O seja, un é islamiku, kel otu é kriston, é géra. Ma pretu inisialmenti ka éra nen islamiku nen kriston. Enton, kuzê ki rilijion leba? Divizon. Dentu di kristianismu, nau, kel-li é katóliku, kel otu é adiventista, é konfuzon. Nau, di bo ki sta eradu, kel otu di bo ki sta eradu. Ten kel otu é Jeová, kel otu é kel otu. Nau, é senti i tal mil ki é skolhidu. Oji en dia nos kre más o ménu 8 bilhon. Siginifika ki pa kes algen ki ta kridita ma es é senti i tal mil, siginifika ki tudu réstu, 7 bilhon i 900 i 800 i tal milhon, ta ba pa infernu pamodi es é un grupinhu di sentu i tal mil ki ta ba pa ki é skolhidu. Mo nhos é otáriu! Mo ki bu ta kridita na un barbaridadi desa? Ma au mesmu tenpu bu ta fla ma Deus ki kria tudu, ma Deus é armuniozu, ma tudu ki izisti é di Deus, ma nos é tudu fidju di Deus. Ma au mesmu tenpu bu ta fla-m ma entri 8 bilhon di fidju di Deus, ma kel mesmu Deus skodje senti tal mil ki é kes sentu i tal mil ki ta reza na kel igreja. Pesoal, si kel-li é ka inbesilidadi tanbê, inbesilidadi ka izisti, meu. Foda-s! Menu! Não, é muita loucura, né? E ora ki fala di religion, mi sabe ma kriolu ka gosta, ma N ta fla-u, si N vê kes kriolu la, é ka tudu, kes kriolu la é kes ki ka ta sirbi pa mudansa. É kriolu ki ta mante sistema. Nton es ka meste ponta pulítiku dedu. Si bo, a nível pesoal, bo é inkapás di para di alimenta igrégura di inimigu, pamodi rilijion é igrégura, é ka divindadi no, é igrégura invisível, ten puder sin, é igrégura. Imajina un milhon di algen ta inpura un rotxa. Tudu algen konsigi projeta se forsa en konjuntu pa inpu. E ta diruba rotxa. Ma ka ker dizer ma é Deus ki diruba-l, nau. É inerjia di kes algen ki ta kridita na kel igregor. Ta maluku meu. Imajina ago, abo é un monti povu ki ata da igregora di bu inimigu puder pa ten mas puder sobri bo. I bu ten fla ma é kel mésmu igregora ki ta liberta-u, ki ta leba-u pa séu. Bu ta manxe, bu ta leba dinheru móda loku, ki ekunomikamenti é un katastrofi. Pamodi, paralén di pulitikamenti nu ka ta produzi nos dinheru. Nu ten ki paga pa pa bra pa kolonus fabrika no dinheru. Es ta panha taxa. I pior, ora ki nu kre kunpra algu internasionalmenti, nu ten ki paga kolonu pa konverti no dinheru na di ses pa nu pudi kunpra. I ku tudu es disvantajen, inda nu ta torna tra dinheru di no bolsu, nu ta leba na ses igreja. Foda-se. Vraiment, é muita loucura. E depois nhos tem fla, não, culpado é só dirigente. É só dinheiro que religião ta mama na pretos imbecil. Mo ta fai kuza grandi. Kuza grandi ta fasi. Agora no, si nho kre kontinua tra branku nho dinheru, ta kridita na se lokura, Extraterestri, Atilântida, mundu internu, Agarta, Xambala, tudu se lokura. Ten uns ki ata akridita gosi na no ma izisti un sivilizason na Polu Norti. Odja undi? Na Polu Norti. Ki otoridadis ata sukundi ma la ki izistiba teknolojia. Mas un bes, mesmu mitolojia ki teózufus kria ku Atilântida. Dja-s oia no ma stória di Atilântida ka ta é tipu rilijion. Ora ki un algen sai di rilijion, es ta mete-u na novu mintira. Bu ta sai di un mintira es ta pô-u na kel otu. É tudu silada di brankus. Ke mesmu branku, un ki sta na rilijion, ki ta jeri rilijion, é ke mesmu grupu ki ta jeri izoterismu di Atilântida, izoterismu di extraterestri. Izoterismu di mitolojia di Antártida, di tudu lokura. Mas es, es ten ses grupinhu sekretu ki es ta inkontra entri es pa fai runion di modi ki es ta manipula masa, modi ki es ta manipula kes ki sta na rilijion, kes ki sta na i kusa di Atilântida, kel ki sta na kusas di izoterismu, di isu mas akilu, di teozofia, di mundus internu, é tudu mitolojia. Mas kordenadu pa un grupinhu. Ou seja, ke mesmu abo bu sai di rilijion bu bai kel otu pensandu ki bu liberta. Nau, mintira! É mesmu fonti ki tene mintira na rilijion ki tene na izoterismu. I dipos, ora ku bai na izoterismu, izoterismu ta falau mal di rilijion. Ma no fundu, ke mesmu ki ta jeri izoterismu ki a ta jeri relijion. Bo ta oia ma armadilha é txeu, é pur isu ki es ta fla-u rivelason. Palavra ia fla-u, men, revelar. Velar é poi véu. Si N fla-u N kre velau bu odju, ker dizer ki N ata poi véu pa bu ka odja. Revelar, re, é voltar a fazer, é moda ora ki bu fla reenkarnason, voltar a enkarnar. Refazer, voltar a fazer. Revelar, voltar a velar. Ou seja, poi véu, velar é, é poi véu. Voltar a poi véu. Ou seja, mintira em cima de mintira. É kel ki bo ta atxa ma é verdadi. Enton, Bíblia é livru di mintira en sima di mintira, pamodi, sigundu nhos própi palavra, Bíblia é revelason. Ô seja, dja-s fla-u tudu, má bu ka ta da trabadju nen di ba studa etimolojia di palavra. I bo ta ripiti revelason, revelason, revelason komu verdadi. Enkuantu ki palavra ta fla-u é mistifikason. É un konhisimentu antigu ki es panha, es mistifika, ô seja, vela, dipôs es tonda vela, es tonda mistifika en sima di mistifikason. Mistifikason, mitolojia di un konhisimentu orijinal, enkuantu es, es tene kel konhisimentu pamodi es kopia-l, enkuantu ki bo, es ata da-u mitolojia, mistifikason. Inda dja-s fla-u kuzê ki es ata da-u, revelason. Ma bo sta la pamodi bu ka tra nen trabadju di studa kuzê ki palavra signifika. I tudu dia nu ta ripiti nos tudu na komunikason. No ta rivela un kuza, nu ta pensa ma es palavra mi e fla verdadi, mostra rialidadi. Nau. Revelar signifika voltar a velar, a esconder. Enton, Bíblia é un livru di jugada di skonde-skonde. Txu skema. Pessoal, ku tudu rispitu, pamodi dja N pasa pa la. É txu skema kel oi. É skonde-skonde. Ya, Nini fla, sai di un dotrina e entra na kel otu. Izatamenti. Edi fla, é asin, é a vida no império de mentiras. Ya, no ta vive en pleno império de mentira. Bom, pessoal, abraço. Dja nu bavarda txeu. Troka é sempre bom troka ideias. Pamodi komu dja N faze perkursu, pode ten algen ki sta nes perkursu ô ata kridita ô sta nes kuza di Atlântida ô nes kuza di extraterestri i ora ki N konta nhos nha spiriénsia i tudu artimanha, N ata da-u insights Informason pa bu faze bu trabadju internu, liberta. Si bu ka pode liberta bu povu nes momentu, ka bu kontribui pa manti bu povu na mintira. Pon memu ki bo é ka pulítiku u ka ta manipula povu diretamenti, ma si u pertensi a ses egrégora, si u ata alimenta ses egrégora, bu ata da-s forsa pa es kontinua ta manipula bu povu. É isu. Abrasu até prósimu. Nhana abrasu. Imajina uma vida inteira a ouvir e estudar. Ya, exatamente. Un vida interu bu ta studa kuza ki é moda skola. 90 por sentu di u ki nu tradu na skola é lixu, pesoal. É lixu. É mesmu ku se livru, é mesmu dotrina. Enkuantu ki ses fidju, kes pokus, ta bai skola undi ki es ta prende kuza prátiku, kuza verídiku, diretu. Enkuantu ki povu no, es ta da un monti lixu, lixu, ma lixu, ma lixu, ma lixu. Ki na vida profisional ka ta sirviu pa nada. É mesmu kuza na rilijion, mesmu kuza. Abrasu até prósimu. Gosi odja bai pessoal.